Тӗп хулари Шупашкар-Арена пӑр керменӗ усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсене пухрӗ. Унта пуҫтарӑннисем ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсене еплерех пулӑшмалли пирки калаҫрӗҫ. Тата ҫак пархатарлӑ юхӑма Чӑваш Енре аталантармалли ӑстасене тишкерчӗҫ. Республикӑра паян усламшӑн ӗҫлемен 1300 ытла пӗрлеш. Вӗсен йышӗнче обществӑлла организацисем те, професси ушкӑнӗсем те, халӑх фончӗсемпе тӗн пӗрлешӗвӗсем те тата ыттисем те пур. Республикӑри халӑх палати хавхалантарса пынипе вӗсем ҫулсерен проектсем ҫырса Раҫҫейри конкурссене хутшӑнаҫҫӗ, грантсем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ грантҫӑсенчен пӗри. Паянхи кун вӑл уяв, халӑхӑн уявӗ, мӗншӗн тесен ҫакӑнта эпир пӗлетпӗр, мӗнле грантсем ҫырмалла, мӗнле ӗҫлемелле, мӗнле тӗллевсем лартмалла. Грант илес пулсан нумай ӗҫе кӑтартмалла, ҫав хушӑра ӗҫне тӗплӗн тума пӗлмелле. Халӑхсен наци пархатарӗ Раҫҫей пархатарӗ проекта конгресс ӗҫченӗсем темиҫе ҫул ҫырнӑ. Регион тулашне нумай тухса ҫӳренӗ, чӑвашсемпе тӗл пулса калаҫнӑ. Тӑрӑшни харама кайман, ӗҫне пысӑка хурса хакланӑ. Ҫав укҫа-тенкӗпе усӑ курса пирӗн унта 5 мероприяти кӑна пулнӑ, анчах та эпир ҫак мероприятине 15 мероприяти те ытла ҫитертӗмӗр. Тӗрлӗ регионсенче кӑҫал пӗрмӗш Акатуй турӑмӑр эпир Сургут хулинче турӑмӑр. Унта пирӗн чӑваш регионсем хушшинче чӑваш автономи уҫӑлчӗ. Ҫав хушӑрах Бурятинче те пирӗн автономи кӑҫал уҫӑлчӗ. Унсӑрӑн пуҫне Крымра пултӑмӑр, Мурманск хулинче, Санкт-Петербургра эпир ҫак форума уҫрӑмӑр ӗнтӗ. Паллах, пирӗн тӗп тӗллевӗ ҫак гранта выляс тесен, тӗп тӗллевӗ пирӗн Чӑваш наци конгресс президенчӗ Николай Федорович Угаслов калать, пирӗн халӑха пӗрлештересси. Паян социаллӑ капитал тавралӑха аталантарма еплерех пулӑшма пултарни ҫинчен те чарӑнса тӑчӗҫ. Социаллӑ пулӑшу, ыркӑмӑллӑх, социаллӑ услам, территорисен тата вырӑнти пӗрлешӳсен аталанӑвӗ секцисем ӗҫлеме пуҫличчен республика ертӳҫи ырӑ ӗҫ тӑвакансене, республикӑри волонтерсен центрӗн ертӳҫине Арина Максимована, компьютер графикин академийӗн пуҫлӑхне Сергей Сорокина, мегатӗллев лайӑх хула юхӑма тытса пыракан Ольга Юдинана тав ҫырӑвӗсем пачӗ. Ҫакӑнта пухӑннӑ ҫынсем вӗсем вӗт укҫа ӗҫлес тесе килмен, мӗнле ытларах тупӑш илес, ӗҫлесе илес темеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен чӗри хушнипе, чунӗ хушнипе тӗрлӗ тӗслӗ ырӑ ӗҫсем туса тӗрлӗ тӗслӗ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ, ҫынсене пулӑшаҫҫӗ, кам нушана лекнӗ, кама чӑнахах та кирлӗ айккинчен пулӑшу, ваттине те, ҫамрӑккине те. Ҫавӑнпа та эп вӗсене тав сӑмахӗ каларӑм. Михаил Васильевич пухӑннисене малалла та грантсем нумайрах выляса илме сунчӗ. Усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем кӑҫал хавхалантару конкурсне хутшӑнса 134 проект тӑратнӑ. Пӗрремӗш тапхӑра лекнӗ 62 евитрен вуннӑшне 9 миллион ҫурӑ тенкӗ тӗрев парса хавхалантарнӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта ыттисемпе пӗр танах республикӑри 72 евите хаклӗҫ. Унӑн кӑтартӑвӗсем ҫак эрне вӗҫӗнче паллӑ пулмалла. Форума уҫнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев Президент гранчӗсен фончӗн конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисемпе тӗл пулчӗ. «Радуга» культурӑпа курав центрӗн президенчӗ Нина Смирнова Чӑваш Енри паллӑ ҫынсене халалланӑ 20 стенд хатӗрлени пирки чарӑнса тӑчӗ. Чи пахи – ку ӗҫе шкул ачисене те явӑҫтарни. Республикӑри фитнес-аэробика федерацине тытса пыракан Оксана Вербина пысӑк йышпа зарядка туни пирки каласа кӑтартрӗ. Малашне предприятисенче те 5 минутлӑх хусканусем тума сӗнчӗҫ ҫавра сӗтеле хутшӑннисем. Раҫҫей ача-пӑча фончӗ пӗрлешӳ председателӗ Юрий Кислов патшалӑх гранчӗ шкулсенче волейболла вылякансен йышне ӳстерме май пани пирки каласа кӑтартрӗ. Ҫав вӑхӑтрах республика ертӳҫине ҫамрӑксене ҫак енпе профессиллӗ хатӗрленме майсем туса пама ыйтрӗ. Веда шырав ушкӑнӗн ертӳҫине Павел Прусукова шкул ачисемпе ҫул ҫӳревре тупнӑ япаласене хума пӳлӗм ҫукки пӑшӑрхантарать. Татса памалли ыйтусем кашнинех пур. Ҫакнашкал пӗрле пухӑнса канашлани, патшалӑх тытӑмӗнчи ҫынсемпе килӗштерсе ӗҫлени вӗсене уҫӑмлатма пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.